Aijja 29 tarík Novembar 2020 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondu doine Udom buli hoiyóre fara asé dé híyanor dháke gudam mazé Ruáingga musolmanor nojuwan 10 zon fúa bát háibolla giyé dé hín tin sair zon Ruáingga musolmanoré osinno hátiyar dóriya dhai ókkolé dóriyóre loigiyói en hoiyóre fara híyanottú Ruáingga musolman ókkolé hoór. Ruáingga musolman sair zon loigiyói dé hítarar aijjó hóbor battiri kessú nofadde hétalla buliyóre hítarar egana gucíye becá-becí sinta gorér. Novemboror 25 tarík háñzinna Mondu doine Udom buli hoiyóre fara asé dé híyanor dháke Bormar decór milithérir gudam mazé Ruáingga musolman 10 zon pinnik háibolla giyé. Pinnik háibolla giyé dé héçe osinno hátiyar dóriya dhai aiyóre Ruáingga musolman sair zonoré dóriyóre loigiyói. Guda híba Bormar decór hókumotor milithérir guda, Bormar decór hókumotor milithérir guda híbar híinoré Ruáingga musolman ókkolé keriya goríyoré guda híinoré goré. Guda híinor mazé piknik háibolla giyé dé hín tin Ruáingga musolman sair zon dóri loigiyói dé hítara óilde Soit Alom, bafor nam Abdur Rohim, íte óilde kempu hoóde fara híyanor furan ócoregun. Aruggúa Abul Foyaz, 34 bosór, híba Sidda farar. Aruggúa Abdul Monnan, bafor nam Nurul Salam, 21 bosór, híba yó Sidda farar. Aruggúa guda sóñi goré dé manúic, héndilla Ruáingga musolman sair zonoré dóriyóre loigiyói hítarar aijjó honó hóbor battiri nofar en hoiyóre ítarar femili ókkolé boyan gorér. Éçe aruggúa Hácem, 38 bosór, híbaré hátiyar dóriya dhai ókkolé becá-becí maronor zoriya híba biyúñc ói gilgói, biyúñc ói giyóre ar híbaré félaiyóre giyói. Guda híinoré Udongor farar furan ócoremu Cobbir, aruggúa kempu hoóde fara híyanor furan ócoremu Soit Alom hítara keriya loiyóre guda híin goré. Pinnik háite gilde hín tin zin niki dáiyóre basi ai faijjíl hítara ehón border guard Luntingor gáñthir mazé mamela iínoré zanaiyé. Dóri loigiyé dé hítararé ki fáthiyé dóri loigiyé, hone dóri loigiyé, kiyólla loigiyé, iínor babote honó kessú hóbor battiri nofadde hétalla buliyóre femili ókkolé becá-becí sinta gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar dé milithérir dormiyanor mazé larái solédde thaimor mazé zin niki bad baki Ruáingga musolman ókkol asé, hítarar janor malor sikiuritir honó geranti nái. Laráir mazé yó bekusúri Ruáingga musolman ókkol egeza morer, héndilla Mog bagi faileyó Ruáingga musolman ókkoloré dóri dóriyóre guli mari mari féler, ar héndilla dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorér. Ehóno zin niki Ruáingga musolman sair zon dóri loigiyói híinoré Mog bagiye dóri loigiyé dé óit fare en hoiyóre kessú Ruáingga musolmanor siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Arkan state or mazé Mog bagi ar dé milithérir dormiyanot larái solédde, laráire tíya goráibolla buliyóre mazottún báñgi dibolla buliyóre kucíc gorédde Japanor nomainda Mistar Sasakawa hoóde híba só Bormar decór mazé asé dé Japanor embasidar, hítara duní zon ar Arkan state or thaim só gotahailla Aikkafor mazé aiccé. Gotahailla hítara Aikkafor mazé aiyóre Aikkafottú Butidong ar dé cottor zaga ókkolor mazé zaiyóre hálot ókkoloré saiyé. Hás goríyoré Butidongor mazé accíl dé thaimor mazé Ruáingga musolmanor nomainda tin zon ar dé Mogor nomainda tin zon loiyóre dol óil. Dol óiyoré baade Arkan state or mazé Ruáingga musolman ókkolé bút di farer né nofarer, bút di ar kiyólla nofarer dé iínor babote fusár loiyé. Híyar baade Butidongor tounor mazé, bazaror mazé zin niki malsamana bese de asé, Mog ar dé Ruáingga musolman ókkolor dol óiyoré hítarar besa kinar hálotor babote fusár asár loiyóre hítara wafes giyói en hoiyóre Arkan state ottún pablik ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan state or mazé larái zoriya, sikiuritir hálotor zoriya Bormar decór hókumote bút gorí nofarer dé zaga híinor mazé zaiyóre yó pablik ókkol loi dol óiye dé thaimor mazé pablik ókkolé bút goríbolla buliyóre becá-becí moncá asé dé yían deháiye. Híyar baade Japanor nomainda dhai híba Arkan state or hókumotor usol dokkar zimmadar ókkol loi dol óiye. Dol óiyoré baade ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar dé milithérir dormiyanot larái tíyaiye, cánti óiye dé hétalla buliyóre olfo thaimor bútore Arkan state or mazé bút nogoré dé zaga híinor mazé bút goríbo dé yíanoré acá gorír en hoiyóre Japanor nomainda híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón Bormar decór mamlaré cántir sáte thibilor uore fúraibolla buliyóre Japanor nomainda híbaye Bormar decór hókumotor milithéri loiyóre miliyóre ham gorér en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Japanor nomainda híbaye Bormar decór hókumotor milithéri ar dé Mog bagir dormiyanor mazé larái solédde, larái iínoré tíya goráibolla buliyóre Mamlare cántir sáte fúraibolla buliyóre becá-becí kucíc gorér en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Japanor nomainda Dai híbaye Arkan state or mazé ziín niki badbaki asé dé zaga ókkolor mazé bút nogoré héçe yó Bormar decór hókumotor torfóttu joldittú joldi bút goríbolla buliyóre Bormar decór hókumotoré aros goijjé en hoiyóre híbaye Aikkafor mazé midiya ola ókkol loiyóre gotá háilla házinna sual juab goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Amerikar mazé bút goijjé dé bút íba oittorfi óiye en hoiyóre Amerikar President Donald Trump e Amerikar Philadelphia buli hoiyóre kuça town asé dé híyanor kuçor mazé kes goijjíl dé, kes híyan apil goijjé dé, apil híyan honó document no fa dé hétolla buliyóre kuçottú cancel goijjé en hoiyóre kuçottún gotá háilla boyan goijjé. Amerikar President Donald Trump e town híyanor mazé bút alin goijjé, bútore oittorfiya goijjé en hoiyóre apil goijjé dé híyan honó keda héndilla kuçottún luwa foré dé mozbutor sáte document ókkol di no fare dé hétolla buliyóre Donald Trump e ziyán niki kes tuillé híyanore cancel goijjé en hoiyóre kuç híyanottún boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Donald Trump e bútore oittorfiya goijjé, bútor mazé alin goijjé hén hoiyóre boyan goillé yó híte kuçor mazé ziín niki apil goijjé héçe kuçottún kobul goré dé, kuçe lo dé héndilla document ókkol tuli no fare dé hétolla buliyóre kes ókkolore cancel gorér en hoiyóre kuçor torfóttu boyan goijjé. Yar age yó héndilla Amerikar President Donald Trump e oinno oinno zaga ókkolor mazé kuçor mazé bútore oittorfiya goijjé en hoiyóre egeza kes ókkol kúillil. Kes ókkol híno egeza kuçottún cancel goríyóre aiyér. Amerikar President Donald Trump e bútor mazé hoçiyóre baade bút oittorfiya óiye en hoiyóre bútore kobul gorá no za en hoiyóre inkar gorédde yián Amerikar history mazé foóila sátor mamela en hoiyóre Amerikar hóbor ókkolor mazé lekér. Kintu Donald Trump e hoódde iínoré kuçottú cancel gorédde iínoré sailé Donald Trump e power ottún bicí beizzoti loiyóre lama foribó dé yián dehá zar en hoiyóre kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla hoó. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá bicí cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar dé Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár motún fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.